Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Foila sátor mazé Twitteror hóboror post iyanor mazé lekédde, hóde Arkanor Busidongor elakat Rohingya koumor dase azadilla mukabela gorédde, larái gorédde, zibár nam niki Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibá loiyóre zibá Buddhist terrorist group AA asé, zalem Mog bagi, ibá loiyóre dase becá beci zobordos mukabela óiye. Toi kiyólla óiye de hoité gile, hóde Rohingya koumore becá beci torture ókkol, zulum ókkol gorédde, yiánoré dase ar sóge dekí bordac gorí nofaredde, yiánolla buli Mog bagille dase mukabela gorédde. Toi aró hoódde ki, Arkan Rohingya Salvation Armye ziyánolla niki mukabela gorér Rohingya koumor hókolla, yiánoré dase Allaye dase fura goríbolla, Allar ain mazé zitibolla fottí uggúa Rohingyaye dua goríba, en hoiyóre leikké niya. Toi aró dase gorónottú hóbor failam de, gana gucíttu mukabela dui ek zagat soler buli hoór, ek zagat furaiye ar zagat soler buli hoór, endilla fúna zar. Toi foila mukabela buli ítara hawai attack goijjé Mog bagire, hawai attack mani drone loiyóre dase Mog bagir cíñor sai saiyóre dase, gujja sai sai, adda sai saiyóre drone loiyóre maijjé foila, baade dase ar zagar mazé mukabela gorér hoódde endilla fúna zar. Bad baki onora tahkik gorí saiba hóbororé, sóiyi ne golot. Toi endilla aziya onora fottí uggúa báiyainde dekór, fúnor, taskara gorór, discuss gorór, kessúye fusár lor, hóde dase aziya BBC mazé dase RSO zimmadar Kukulinge dase interview diyé, ki hoiyé de? Foila sátor mazé interview diyé de ére Kukulinge, Kukulingottú ítara siyasi buzé de endilla maincóttu hotá age fusár loiyóre habosor mazé lekón accíl. Kiyólla? Foila sátor mazé Kukulinge ze hotágin niki hoiyé, RSOr foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Dusára nomboror mazé Rohingya koumor foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Tesára nomboror mazé Bangladecór foor mazé kurul maijjé fanaiyé. Bad baki onora buzi faribá. Etolla politik goríbolla duniyair muúntu aiyóre, aám gurufór zimmadar óiyore interview dite beci húciyar gorí diya foré. Iín kiyólla hoódde, ítara yó Rohingya de tolla buli hoó zadde, noóite hoó nozaitó. Háir dua goijjó. Toi Arkan Rohingya Salvation Armylla, toi ítara ziyán koum loi wada goijjé, yían zeddúr fare eddúr ítara mehénnot gorí fura goríbolla kucíc gorér, kucíc gorát asé, kucícó gorér. Marató asé, hoóató asé. Ibáre hoóde morotfuain. Ze morotfuain niki aziya Céi Sena aillóti Bangladecór zominor mazé fathi zuon di, aijjó foijjonto zodi border farai nofaredde óile, kessú faradde ede zodi mori zargói de óile, toi hon obosta óibo de añára Rohingya koumor, buzito nofarir. Toi dua goijjó mor báiyain, Allaye dase zedún fathi Bangladecór zominor mazé aró tinnó fathi wada hát goríyore Arkanor zominot zaibolla buli hoiyóre, aijjó dase Twitteror mazé, Facebookor mazé, interviewr mazé dase defense gorédde Rohingya koumolla. Iínoré dase Allaye sóiyi rasta mozin loi zaibálla Allaye dase hédayet dibálla ekká dua goríba. Arkanor zominot zai dase Rohingya koumolla defense gorí fare fán. Twitterot odde Facebookot interviewr mazé noó. Toi interviewr mazé odde defense goijjé de ede Rohingya koumor fool muri saiyóre, ar ede fool saiyóre kurul maijjé fanaiyé. Gussí giyé de ekkuare endilla mikká ariya. Háir endilla dase aziya Kyongnimor mazé yó becá beci bumbari goijjé, military ye beggúlla furi furi féler. Israile mare fán. Toi endilla Engor mazé yó military ye dase zomini larái goijjé. Becá beci Mog bagi mara háiye. Toi endilla dase aziya arekkán Bangladecór border elaka Thennafottú dase Mog bagiye but tinnán dase pablikor but, zaillar but, kessú soru samanor but dase dóri, dhahañti gorí loi félai baade lekí diyé de hóboror mazé. Óde military councilor but Rengunottú dase saman gorí Bangladecót anedde. En hoi lekí diyé wa. Zeilla niki yar age Rohingyare mariyóre pablik giya buli hoi lekí de, military buli hoi lekí de, pablik mariyóre dase fous buli hoi lekí de, pablik ókkolore zora diyóre Mog bagi military hoi lekí de, endilla ariya. Endilla dukabazir mazé Mog bagi asé né? Toi ítara añárar koumore zulum gorát asé né? Te añárar koum de asé endilla ettefak ettehad uwar mazé añárar koum fúrai zargói de eriya. Te endilla onora fúnor, Busidongor mazé hondilla torture ókkol gorér, Mondur mazé hondilla torture ókkol gorér, gura fura fuain ókkol dóri dóri óre de asé Mog bagir mazé bola zuri gola feler, hoçé loi zargói fatta uddú nái. Endilla yián to ek hafta dui hafta anik agor, ek hafta anik agor hóbor. Rasidongor ikkattú elaka hokkánottu de asé kessú Ruáingar fuain Mog bagit goille de untú fira udde marani sói no fari. Zune maroiya asé, unor marani sói no fari. Toi dháiyore de asé hoçé hoçé hoóñicca hoódde endilla hóbor fair. Toi ítara nizor zubane de asé zaga ba zaga ekana boiccí telifón mari hoór. Toi étolla hoitó saidde mor báiyain, Arkan Rohingya Salvation Army hamor mazé kaim daim asé, ham gorát asé, cóhid ówat asé, Mog bagire mari mari jahannamor mazé foóñsat asé. Étolla ítararé dua goríba, juan ókkol boói no táikko. Ibá de asé añárar ahéri suneri mouka. Añárar ibá ahéri mouka mor báiyain. Aikká no zaite añáráttu Mondu, Busidong, Rasidong añárar Ruáingga koumor hátot ói zagói foribó. Zeéne fari eéne. Zune Bangladecóttu táiyore de asé tinnó fathi añáráttu eén asé, eén asé, nizor fóuj asé, nizor giya asé, fóuj táker. Iíne aziya Cíya Sina lóti eilla gal marar mazé táki zargói de. Buijjó né? Étolla hotá hoitó yó ar de asé córom no lager onoráre. Kiyólla onorár ham dekí, aziya hodin óiye ettefak óiyo de. Arkanor zominot hañi hono mari faijjó. Zune marat asé, une marat tók, tuáñra de asé eçé, ki nam hoó de, president dóilla de asé, hotá hoibar ijazot asé de, 5 sukar dóilla interview diba de niki, koumor funor mazé de asé, giya fowar mazé kurul mara de endilla gorí gorí. Twitteror mazé Mog bagiye zulum gorédde iín lekíba de niki, córom torom no lage? Am guruf ói baade de asé, Facebook or Twitteror mazé Mog bagiye zulum gorédde, iínor hóbor tulodde, Arkanot zaiyóre Mog bagi iínoré mari no faro. Fathir nam di diyóre koumor fuaindóre dhahañt bana félaiyó, koumor fuaindóre jahel bana félaiyó. Zaga ba zagar mazé aziya tuáñrar fathir fuain iíne de asé dhahañti gorér, fuain kidnap gorér, manúic mari féler, suri gorér, dhahañti gorér, bodmaci gorér, hoto dilla gorédde, kemottu fúnodde no né, córom no lage? Fathi kiyólla banaiyé de endilla, behazar fathi. Aró hoódde ki hoódde añára aró só mata háte zedún fathi boinné de asé, beggún añárar tolottú óiye de. Allaye hedayet gorouk, gal maribólla ar zaga no fodde né. Tuáñra Bangladecór mazé fathi uli toiyari gorí no faribólla né, RSO boni táikko de yíanolla, ARSA ye yían hoói faijjé de yían né, tuáñrar planning, tuáñra Arkanor zominot no zaiba, honó fathi Bangladecót uiththó no diba, yíanolla buli no né, ekkuare direct Arkanor zominot zai 2016 mazé lari ódde dole mukabela gorá cúru gorá foijjé de. Allah iti tarare kamiyabi, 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 power, power, power la, powerful bana bola ekkuare. Kiyólla ítara Allar Rosulore dóriyore, Allar Rosulor torika mozin gorédde tolla buli. Tuáñra to koumore duka dodde, ar hotodin diba duka? Tuáñra baade ar honikka no buzí. Tuáñra baade yó de asé ar fathi yó honikka gorí no zane. Tuáñra baade yó de asé siyasi, policy, lawyer, lain gora, siyasi gora, iín honikka no buzé. Tuáñra de asé iín hotá ókkol yar age hoóila. Hone hone hoóila de, hon hon de asé kabel kabel maincé hoóila de. Yían de asé aziya juab dibar mouka aiccé hísafe onoráre yad gorá diddu, honó juab di no zainnúm. Ki añára de asé beci cóñço hísafe. Yar age onorá galoré siri siri beci buzóiya ókkole hoóila de. Hoóde ARSAr mazé alem asé, háfez asé, buzílam. International levelor mazé hotá hoiya manúic asé né? Internationalor mazé zaga ba zaga duñriyóre Rohingya koumor activity goríbo de, Rohingya koumolla ham goríbo de, endilla manúic buzái faribó de, endilla kabel buzóiya elómdar asé né? Nái hoóde. Hétolla ítara golot noó néki, eén hoóila. Toi azi ekkán hotá hoitó mone hoódde, tuáñra to aksoriyot zedún activity goró de bái, ene só beggún to RSO supporter. Te RSOr mazé beggún elómdar, mastor, moloi, digri faiya, lawyer ókkol, beci mani ahéri ahéri beggún digri faiya manúic ókkol eriya. Te aziya e digri faiya zibá néki RSO Cíya Sina lóti zuron diyé de, saman toiyari gorédde, e RSO zimmadare. Aziya BBCr muúntu interview diyé de eçé. BBCr reportare RSOr fen kúliyóre mugót diya faiyé né, hoilar sátot. Zodi policy buzíto, zanito, siyasot buzíto, zanito, hotá honó Borma hotá bec zanile honó siyasot zane de noó. Siyasot uggúa alok hotá, zuban zana, báca zana uggúa alok hotá. Fonná foré dé ere 10 kelas fas óiyore digiri duwá tinnúa loilé uddúa, uggúa mokailé kessú báiyain dekkí dé, ehór hotá hoi nozané. Kintu íte fonná hoóde íba kúb fakka fakki gorí foijjé yó, íte buijjé yó, beggín zane yó. Baujudi hotá hoóde torika íba nozané, Ruáingar fuain hodún endilla asé. Ar hodún asé dé Espanic fonná noforí, militeri duanor muúntu saá duan besi, yátoba duan besiyóre hotá inla cíkké dé militeri uddúa Borma hotá ítar dóilla nozané. Iín kiyólla hoó foredde, toi zuúne niki tái ferailá de asó, ARSAr mazé endilla policy, politic goré de, endilla siyasot buzé de manúic asé né hoilá dé. Te aziya endilla siyasot buzé de bútottu añáre sosimmadare, BBC reportare engorí de asé, longi kúri feledde, fen kúri feledde, bútoror gór de ARSAr. Te iín tuáñra cíñai di no faró íbare agottú. Ruáinga koumor foor mazé kurúl maredde, ARSAr foor mazé kurúl maredde, Bangladecór foor mazé kurúl maredde, ARSA hoóde íba Mog loi millé dé yiáno sóbut dedde, ARSA hoóde íba militeri loi millé dé yiáno sóbut dedde, iín tuáñra age cíñai di no faró. Tuáñra to bicí politic buzó. Te endilla ebar aiyí, bicí hotá lamba ói zaiboi. Yar age ARSA zimmadare interview duibar diyé, Bangladecór channelor ebbar, endilla yar age areggúa honnúa channelor ebbar diyé. Toi íbar mazé golot iín dóri faijjíla né? Endilla golot iín tuaiyóre de asé ARSAr mukór mazé di faijjíl né? Onoráttu sual gorídde. Politic hone buzé, hone nobuzé, ene sóbut óibo. Onorá nizoré nize buzí lo. Politic honnáye buzé, larái honná buzé, siyasi honnáye buzé de yián, yá buzí faribá. Endilla ARSAr zimmadari, commander in chief e interview diyé, thaime thaime video sáte hotá yó hoi aiyé duniyar muúntu, Bangladecór muúntu, fura duniyar muúntu, fura koumor muúntu. Honó thaimor mazé endilla gorí zeilla niki aziya Kukulinge interview diyé, endilla goloti goijjíl toijjíl né honó? Onorá deikkó te kiyóne, dekíle sóbut diyóre aiyó, yá buzí soó. ARSA hoóde íba politic zane né, yá buzí faribá. ARSU hoóde íbaye politic zane né, yá buzí faribá. ARSA hoóde íbaye larái zane né, larái goré né, yá buzí faribá. ARSU hoóde íbaye ki goré dé, nogoré dé, yiáno yá buzí faribá. Endilla córom sára, aziya duniyar muúntu de asé, fura koumot de asé, uggúa fathi beggún añárar mata hátá hoiyé, endilla hoódde córom nolage? Zibá de asé ICG, International Crisis Group, zibár hotá hoibár zagat asé de ki nam hoiyé, íte fen kúliyóre ekkuare ARSUr mukót diyé de no né? BBC r reporteroré interview diyé de íte, Mog bagi loi millé de yián sóbut diyé de no né? Militeri loi millé de yián sóbut diyé de no né? Hondilla hondilla hotá ókkol hoiyé. Iín hoi faijjé de kiyólla? E Kukulinge de asé, óiya noiya hotá ókkol nozané de iín de asé, thani thani gofe fán gorí hotá hoi felaiyé de. Aziya fura duniyar muúntu de asé, endilla ói gila goi diya. Fura koumor muúntu yó, duniyar muúntu no. Báfi soó goi. Siyasot keén buzó de yián. Hár dua goijjó mor bái, en yar age ekkán hoiyí kilif, yar ekkán hoir, hotá lamba ói zaiboi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Goloti óile maf gorí diyo. E channel ibár subscribe goijjó, ar onoráttu e video zodi bála lage dóile like ar share zorur goríba. Ar mazid onoráttu hono sual táke dóile comments wagera gorí faribá. Toi aijja eddur foijjonto, onorá ijazot do. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.